Tun kha ka van rel la. Phungchimtu tuni ai thimmi Bible cacang cu Biaceihtu a ngan 18 a hme pasarihnak, cakhawn 18nak, 14nak, 27nak kha a rak sala. Pakhatnak ah a pasarihnak. Cun mi panga hna kha an kal i lei an phan. Khika i a ummi hna cu Sidon mi hna umtuning in kidai le lunghrinnak ngei loin le vawlei cung i a ummi thil zeihmanh bau loin le chawva tampi ngei in le him tein an um le Sidon mi hna he an i hlat le aho he hmanh an i tlak kai lo kha an va hmuh hna. Hleilinak. Cun Leish ram ngiat awkah a hung kalmi mi panga hna nih khan an mi panga hna nih khan an unau hna cu hi inn hna chungah hin tlangbawi angki le milem tete hna le suaimi milem le thletmi milem an um kha nan hngal maw? Cucaah zeidah nan tuah lai kha ruat tuah u, tiah a ti hna. Cukho in a pathumnak, 27nak. Cun Dan mi hna nih Micah nih a sermi thil le amah ta a simi tlangbawi kha an i kalpi hna i Laish khua an phan. Khi khuami hna cu kidai le lunghrinnak ngei loin an um. Vainam in an samh dih hna i khua kha mei in an khangh. A donghnak ah 17nak. Cun hi hna nih hin Micah inn chungah an lut i suaimi milem le tlangbawi angki le milem tete hna le thletmi milem kha an lak tik hna ah. Ti khawh si ko. Le tuchun hi kan dihlak tein thlaithar kong tlawmpal ka chim lai. Cun zatlang nunphung kong zong hi Laimi kan sining, Laimi kan dihlak nih kan hngalh awk a herh timi kha biapi ngai in caan ka van lak lai i van chim ka duh. Vei hi zatlang le nunphung timi hi zan zongah thla ka cam ah ka chim nain tlawmpal te van fianter ta ka duhmi cu Laitlang ah Lairam Khrihfabu ah zatlang le nunphung um lo, committee zong kan um lo. Zei ruangah tiah cun a cozah nih Lairam cozah nih ṭawan an lak dihmi a si le kan tuah lo. Sihmanhsehlaw Laimi Rengkun ah kan hong pem, miphun dang lakah kan hong pem tikah khan kha khan ahohmanh an um ti lo. Le Laimi kha kan miphun sining langhter a hau, kan miphun sining dir hau le Rengkun ahcun cozah ai dang cang, luhmuzi rianṭuanmi nih dang dih le cu si ca cun zatlang le nunphung committee a um i cu nih cun kan miphun hi lam a kan hruai i cu nih cun kan miphun kha a langhter i ti kha a si le cucu Rangoon i LBC Laimi nih kan tuah hnu in rak thokmi si. Cu hlan ah Laitlang ah keimah pastor ka ṭuan lio ah kan buai ngaimi cu kan ka van langhter lai i tuchun i ka phungchim dingmi a ngaimi nih nan i fian awk ahcun thlaithar timi zong hi Hakha i kan tuahmi le Tidim nih an tuahmi le Falam i an tuahmi kan thlaithar ai dang. Kannih hi siangbawi te nih thlaithar an kan tuahpi mi ning in a tuahmi HBA ramchung CACC ram a dihlak te kan si. Falam le Tidim hi hlan lio i Laiphung um an si lio i Khuado puai ti an tuahmi kha Tidim nih an zulh peng. Cun Falam nih Fanger puai an timi kha an zulh peng. Kannih cu hlan lio ah Laitho kan timi kan nei ve le Hakha peng Hakha mi hi nan tuchun in nan sin in langhter ka duhmi cu hika zawn te han cun kan Khrihfa sining hi a fel bak ka timi si. Hakha holhmi Khrihfabu paoh hi zei ruangah tiah Hakha holhmi Khrihfabu nih Laiphung tho a tuahmi kan um ti lo. Hlan lio ahcun keimah na Hakha ca ka cawn lio tang nga kan cawn lio hna cun Laiphung tho zong an tuah, Thlantlang zong an tuah. Keimah ka nu le ka pa zong hi Laiphung ummi an si le puai kan tuah kan chiat. Le kha kha puai timi kha Laiphung puai kha tho le hlukhla timi kha kan pupa nih an rak tuahmi kha tuah peng ve si law Falam i fang-er puai ti an tuah peng ve mi atu ka zong a hlung lai ngai an tuahmi Tirim nih khuado puai an tuahmi kha ai khat ding khi si si ve hmanh kan i dannak te mah cu cu si le la Chin Amyotha nih ti pawl asiloah thlaithar ti pawl ah khan kha miphun ni timi ah khan a hong ra cang le thlaithar hi party nih kum 20 le kum ruk Kawlram an kan uk le Myanmar Socialist Lansim Party nih Lairam a kan uktu cu kan Khrihfa upa felfel kha le kan BYF felfel kha Lansim Party an si fawn. Le cu tikah cun Laitho kha le Hakha kan tuah lo. Sihmanhsehlaw Khrihfa nih kan tuahmi tho timi asiloah Chin Amyotha nih timi tuah kha a si le khakha kan tuah seh an ti tikah zudin a hau zudah a hau Laitlang an um lio khan ngakchia tuk a si lomi nih upa nih nan theih lai i mah kha khan party council nih khan Chin Amyotha nih te hna kha an kan hruai an kan hruai tikah zu an dap nik zu an dah bawlung kuin an dah bawlung kuin chung khan zu an rak chuahpi le kannih cu Khrihfa mi nih kan doh Khrihfa mi nih hi cu kan tuahmi si lo kan ti hna le kan buai taktak ve ahcun tleicia kan pa Reverend David Van Bik nih data uk thla ukim mi na chim le ukim min hna cu Pathian zum tak timi hi si tikah mah hi cu nan nih nan tuahmi Lai phung in nan tuahmi miphun ni cu miphun ni si Lai phung tuahmi si lo ti kha zu bak in tuah ding timi kha el bak si le a rak har ngai le cu si ca cun atu hi Kawlram hi kei cu ka um ve ti lo le minung loi minung hlain cozah nih an uk le zeitin an tuah zong kan hngal lo le atu ah Laitlang zong ah kanmah ah sehṭaih kan tuahmi cu Thanksgiving ni hi kan tuahmi si American ah atu nai kan pastor pa nih thlacam bantuk khan hika ram a rak tlatu hna Red Indian pawl kut in American ram hi Europe ah a rak ummi mirang pawl nih luatnak an duh ruangah America an rak pem le khan pem tikah an ram a rak petu hna Red Indian pawl he khan khua an sak tikah kum khat kum hnih kum thum khua an hong sa kho le an i lawm tuk le an theitlai zong kha a hong vui tikah khana upat peknak caah Thanksgiving an tuahmi a si. Le an mi ah ram ram ṭha an si le tamara pawl zong nih khan an hna tlakpi hluatdaw zong nih khan an an hna tlakpi an kham an kham le cu cun an dihlak te cu atu cu Thanksgiving ni cu cozah bak nih a tuahmi si. I thlaithar timi kan nih Laitlang ah kan tuah ve mi kha van langhter ka duh. Kan siangbawi te nih American ram ah hin November thla ah thlaithar an tuah tikah kanmah kan ram kan siangbawi le kan u le pawl kan pa le pawl chan ah Laimi nih zeitin na thlaithar kan tuah ve hnga ti kha an ti tikah Laimi nih thlaithar cu October thlawng ah khan a tuanmi nih an zun a tlaimi nih cun November ah an zun le cu si tikah cun a tlak bik a ṭha bik nichuahlei nithlaklei thlanglei chaklei kan i rual khawhnak bik hnga ca ding ah November second week ah thlaithar kan tuah lai ti kha kan siangbawi hruainak in an rak tuahmi kha a si. Kan nih zong Lairam ahcun thlaithar ti paoh ahcun second week of November, November zarh hnihnak paoh kha Laitlang ah thlaithar a si. Le kha Laitlang thlaithar kan tuahmi kha le a taktak ahcun Khrihfami nih kan tuahmi le Falam pawl nih fang er puai ti an tuahmi le Tidim nih khuado puai ti an tuahmi a khat lo. Nan i fiang ma fiang lo dek. Ka kha tam taktak discussion zong tuah i Laimi cu kan i hruai khawh ve lonak, Laimi kan lung zong ah nget khawh ve lo cu kha kha si. Le tu chun ah hin kan nih nih hika Dala Chin Baptist Khrihfabu zong nih miphun culture ni tiah kan timi le culture ni hi kan ngeih awk a si kan timi hi kan miphun hna nih kan ngaknu kan tlangval hna nih a hleice in ṭhangthar zaangan kan fale vialte nih a hleice in kan miphun nunphung hi an theih i an i nunpi lo ahcun pakpalawng ah van nei dih lai, pakpalawng ah nupi an ṭhi dih lai, cun pakpalawng nunphung ah kan kal lai ti kha kan zoh i a ṭhami cu nunphung a ṭhami cu Khrihfami nih tha kan pek. Nunphung a ṭha lomi cu Khrihfami tha kan pe lo. Cucu a clis ngainak si. Le cu cun tleicia MP minthang taktak Pu Ro Thang nih siangbawi te le pastor vialte hi thonginn chungah nan thih hlan lo thongthlak awk nan si a ti. Ralṭha tak ti ko nih cu cauk zong chuah ko. Zei ruangah kan ti le Laimi kan nunphung vialte nan hlawt dih le nanmah Khrihfa phung nih lam nan kan hruai i a hmaan lo ti. Kannih amah zong cu keimah zong nih ka pa na kan timi hmaan nangmah na chimmi cu thil a kal dan si. Sihmanhsehlaw kannih cu kan khamhtu Bawi Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi Bawi Jesuh Khrih nih hi phung in va nung a kan timi phung kha kan zul i Lai miphun Pathian kan rak hngalh hlan i an rak hruh lio i zu lawng an rak din i sa lawng an rak ei an i thah an i vuakmi phung te hna cu kan zul duh lo ti kha a si. Le Sasa or TABC General Secretary tuan lio ah HBA he TABC he a komh in Bible conference ah biachimnak nawl rak ka pe u. Nanmah nan puai tangka dih mi ka liam vial la ti. Kan in pe kho lo. Kan in pe kho lo kan ti. Zu ding hlah u nan kan ti. Laitlang ah zu fa a rak ding zungzal mi nau ngan fa um lo mi zong zu nan khamh le nau ngan fa vialte nan chuahter. Khrihfa mi nih nan kan rawk ti bak kha ani cu chim ko. Thi tiang chim ko. Le khakha ka van langhter duhmi tete kha ka van fianter lai i cu ah ka ram kan um tikah nunphung zong hi kan zulh dingmi kan zulh awk si. Kha khan a van langta mi cu ti kan pu kan pa man hin i la. Man an i la le cu man cu tachun ah sathat len nih a thaisung nu ṭhi ta hin tachun nak ah an ma khua nih asilo an bawi fan si zathang bawi si maw cinzah bawi si maw hlawn bawi si maw mah kha bawi deuh lemang an man a tam tuk nihlim man te hna an nei ti va tat man an ti tumbut kai man an ti kuang ka inak a ti man tam tuk le nupi zong an rak thi kho lo a thimi man nih hin a nun chung leiba a rak nei si hmanhsehlaw Khrihfa mi kan rat tikah kan siangbawi pawl nih an kan cawnpiak i minung cu man i lak ding si lo ti kha an kan cawnpiak kan siangbawi te nih man hi ci la hlah u la hlah u mihrut mi nih an rak tuahmi Laimi nan pu nan pa nih an rak tuahmi cu nan tuah awk si lo ti kha kan siangbawi te nih an kan cawnpiak le anmah ke nih a zulmi Reverend David Van Bik te hna Reverend James Sang Awi te hna kan pa le kan u le nih ka kha biatak tein an ṭanpi ve le hrimhrim cun kan ti lo nain man i la hlah u ti si hi man ah hin Hakha lei hin i la deuh Thlatlang peng hi lak um lo deuh Thlatlang peng hmanh ah hin Khualhring tlang an i la deuh Bual peng an i la deuh hoi Vanzang tlang te hna Zahnak tlang te hna an i la lo khakha Christianity nih an a tei deuhnak nemi e rak si le cu si ca cun tu sun ah hin kan miphun nih hin mi ramdang kan um ve tik zongah man i lak lo ding lak ding timi zong hi kan theih a hau Sinain atu cu mizapi vialte nih hin phunthawh le arsa cu kan i lak a ṭha nan ti le phunthawh le arsa ai la lomi zong hi nan um ti lo. Piakkat hmanh labak lo lak lo bak ding. Fanu le kha fapa le kha laksawng tu ṭhenh ding timi hi Khrihfa nih a kan cawnpiakmi cu a si le cucu ai dannak tete ka van langhter duhmi a si. Nan i fian tawk cu nan i fiang lai tiah ka ruah. Le cucaah cun Thanksgiving kha November second week ah Laitlang ah kan tuah le American ah cun a dotdot in a rak tlami hmasa hna nih an dok an tuahmi kha American cozah tiang in tamara tiang nih ani a ṭinpi hnatlaknak an lak caah November ni 28 ni kha Thanksgiving ni a si 24 le cu si ca cun Khrihfa mi nih hin CBC USA nih hin Laimi nih hin hika kan rat ve tikah Thanksgiving timi kha kan thlai thlaithlak cun kan tuah lo nain sihmanhsehlaw Dallas te hna nan hngalh ko lai mithing mi nih kan rak i pumh ka te thlaithar kan tuah ah khan hika zawn an theipar chiahnak Laitlang thlaithar chiahnak te hna zong kha kan tuah dih. Sinain tu cu hau ti lo ka an ram he zong ai kalh vele va um ko seh kan ti le kan tuah ti lo. Le kei chim duhmi cu thlaithar timi hi 24th November ah annih cu a tein an tuah le kannih nih hin kha thlaithar 24th zarh i a changtu Sunday paoh kha biakinn ah Laimi nih kan tuah ve mi si. Cuka zawn te zong cu nan fian ngai awk ah kan hruaitu zong nih hruaitu paoh nih Laimi nih 24th November ah American cozah nih vawleicung pumpi theih in a tuahmi he anih cu November 24th kha cu Tuesday he zong ai tong, Wednesday he zong ai tong, Friday he zong ai tong. Si ve hmanh selaw Sunday a naih bik paoh kha cu kanmah nih Laimi nih biakinn ah nihin bantuk in Thanksgiving kan hmanmi hi si. Cucu ca ṭialmi um ṭung lomi nan chim nan theih awk kan theih awk fian fiannak hnga Thanksgiving ni si caah ka van chim duh. Le kan Bible carel mi kha a tawinak tawinak in fiang tein van chim ka van i zuam la. Ka van chim duhmi cu kan Bible carel mi kha the lies lai timi hi ah tuchun a Bible carel awk kan van piahmi cu judge a ngan 18 a me 7 a me 14 27 29. Cun minung panga hna kha an kal i Lais an phan. Khika i ummi hna cu Sidon mi hna cu Sidon mi hna ning in kikdai le lunghrinnak ngei lo tein vawlei cungah ahohmanh kan thiar hna lo. Ahohmanh zei ah kan rel lo. Kanmah hleihlei tiin lungdai hnangam tein an ummi an si ti kha si. Lai timi. Hi Lai kan kong hi a atu lio ah Laimi cheukhat nih atu hi cauk in an chuahmi cauk chungah code ka lakmi si le Bible judge 18 17 hlei hlei pasarih pahlei 27 29 ah hin Lai timi phun hi Bible ca bak ah rak um. The lies an ti le lai kan timi tu kan mah nih Laimi kan timi hi si. Laimi ai ti duh lomi nih Paul nih cun an uar ve hoi lo le. Lai ti ai uarmi bak nih cun mah hi tu ka chim tu chun ka chimmi Bible caang bak hi an i an i an i an i seh chih i hi Bible ning hin kan nih kan miphun cu kan hong chuahkehnak atu Thlantlang kan hong phaknak atu America Thlantlang in kan hong phak ṭhannak tiang hi ai pehtlai hi Bible ning hin a nungmi kan si le hi hi kan miphun si. Atu i Laimi nih kan nun he zong atu Bible ca rel mi nu khan van rel le a zoh zong va zoh ṭhan rak i chingchiah man u. Judge 18 a me 7 a me 14 a me 27 29. Kha miphun hna kha Israel ram ah khan an um ve le Lai timi khua an um. An umnak khua kha Lai a si tikah Lai timi an si. Cu Lai timi an lungput cu dai tein an um. Mi hnahnawh an pe lo. Anmah zong nih mi zeihmanh an rel ve lo. Anmah zong kha dai taktak in khua an khang. Cucu miphun cu an si. Le hihi Mizoram te hna lebang ahcun India Israel ram zongah an pem phah le ka bantuk kha hika a dotdot an lak. Bible caang dang ah a um rih fawn le hika hin kan nih cu kan phei a kiak timi Jacob le Pathian an i paih i a phei a kiakmi kha kan nih cu kan phei Laimi hi kan phei a pelhnak um ve le khakha ai tong ti zong in puan pathum puan pali in lak le mah hi tuchun i ka van relmi Bible hi a main source pakhat si. Le mah hi India Wanci Choh a rak ṭuanmi minthang bik Jawaharlal Nehru nih The Voice of the Martyr timi cauk chungah mah hi Lai timi miphun hi Lai timi miphun hi BC 225 ah an rak um cang. 245 cu an hong ṭhawng ngai i cu hna cu Tuluk ram ah an va pem. Cu hna cu Tuluk ram an va pem tikah khan Tuluk ram ah cun Chin an vai ti ti si. Lai ai thawhkehnak kha Bible cauk chung in ai thawh le sihmanhsehlaw Lai kha Chin ah an vai thleng le Tuluk ram an um tikah cun Chin timi um. Leika hi Kenneth Kenneth Van Bik hi linguistic PhD vawlei cungah awng sang bik in a awngmi si. Maika pawl a dotdot i ka van chim lai dingmi hi David Van Bik nih cun Kenneth Van Bik nih cun a ti ning ahcun hi hi a hmaanmi um hman lomi um si ve hmanh selaw Tuluk ram i kan umnak Chinlung chuak kan i timi atu kan hrawmmi mi pin hi cu a rak um lem lo ti kan hngal kho lo hi cu vei zung zung ci sei chia hnangam awk tak a tipi awk tlak bia an si lo ti kha a ti amah nih cun. Le cu ca cun hika hin ka van langhter duhmi cu Nehru nih cun ca ṭial le The Voice of the Martyr ti a ṭialmi ahcun BC 225 ah Lai miphun timi Lais ai timi cun um le an khua an ram khan an kal an vai ṭhial le Kanaan ram khan an kal le Tuluk ram ah an va pem i Tuluk ram ah khua an sa le Tuluk ram ah cun kum 1000 hrawng an um tiah a ti. Le kha miphun Tuluk ram ah hin a tlangpi cun kum thong khat a tling ma tling lo maw kan thei lo. An um le ka van fianter duhmi cu makha Tuluk ram i an va um tikah hin siangpahrang an nei, anmah tein an um, ahohmanh an uk hna lo, anmah tein an i uk. Anmah tein miphun an si, anmah tein ca cun thiam lo, zeihmanh an thiam lo nain anmah tein khuasa. Atu nai Bible ca kan rel bantuk khan mi hi zei an rel hna lo. Cun mi zei rel lo tiah mi zong an ṭih hna lo. Mi tang zong ah an i dor. Si ve hmanh selaw aho hna hmanh hnawh lo i mah cangpak tein dai zirziar te um i khua a sami miphun an si ti kha Nehru zong nih cun The Voice of the Martyr timi cauk a ṭialmi chung ah cun a um. Cun 16th century a van phak tikah America England missionary hna kha Tuluk ram ah an va kal. Kha 16th century a hung phak i England missionary hna Tuluk i a kalmi nih khan an minung kan hmu ti hna lo nain Laimi timi an rak um le cu a rak ummi hna nih cun anmah tein rak i uk, anmah tein khuansa, anmah tein siangpahrang an nei, anmah tein inn le lo an tuah, anmah tein thil an i khuan i khan lai an i rel dih i ahohmanh an uk hna lo, ahohmanh zong kha an va uk ve hna lo. A puar cun puar ngaingai. Ral do an duh tuk le mi he ni do peng. Sihmanhsehlaw anmah uk kho lomi paoh kha cu an uk peng ve hna le cucu miphun cu Tuluk ram an rak um ko ti kha England missionary cheukhat nih cauk an ṭial. Anmah zong cu missionary cheukhat cauk an ṭial tikah a duh lo bakmi kha an um. Khakha a hmaan lo a timi an um. Cuka zawn ah cun nan sinah van langhter ta ka duhmi cu atu 1944-45 ah khan England a vuanci cu Churchill a si. I, i Kawlram hrawng, Assam ram hrawng, India vialte kha England vuanci cho nih cun a van uk le Governor General timi kha Delhi an chiah le cun cun Kawlram tiang zong kha uk dih. Kha khan Delhi Governor General timi ṭuanmi pa nih khan Kawlram siseh, India ram siseh, Lai miphun ai timi vialte hi Mizo an si zongah, Manipur an si zongah, Bawm an si zongah, Kachin an si zongah, Lai kan si zongah, Kuki an si zongah, Lusei an si zongah, mah hna miphun vialte hi an dihlak te hin anmah tein um khomi, anmah tein nungmi, anmah tein fimmi, anmah tein ṭhami vawlei cungah in hna bantuk miṭha zong hi an um la lo a ti. Le kha nih khan Churchill sinah cun Crown Colony an ti le a document cu atu ah hin a awng min lo nain Crown Colony timi cu England nih khan ka Laimi zong kha independent pek ti a rak timh. Le Churchill nih na rak ṭinpiahmi kha kan pek ko lai ti le England ah cun election a um le Italy timi pa nih Churchill cu a tei le kha kha policy kha Crown Colony colony cio pek duh ding in Laimi pawl, Lusei pawl, Tidim pawl, Falam pawl, Hakha pawl, Bawm pawl, Manipur i ummi Laimi pawl vialte kha kha program kha a thi dih ti. Atu tiang hin um lo. Le atu ah hin Kawl nih an duh poah in kan tuah tik, India nih an duh poah in kan tuah tik ah hin Mirang pawl an timi cu kan rak ti theo lo maw? Hi miphun hna hi Kawlram ummi an si ah, India ram ummi an si ah, Assam ram ummi an si ah, an dihlak te miphun thianghlim, miphun ṭha, miphun dik bak an si ti kha an timi si. Le Laimi kan dirhmun kha fiang tein ka van langhter duh. Le tlawmpal hika hin a par lei ah mah kha Laimi kha an tuanbia tete hna lo tikah ti buanchukcho hna an rak nei. Noah chan lio ah khan kan rak um cang. Bible i a ummi buanchukcho kha le Laimi nih buanchukcho ah kan rak timi a rak ai khat. Mah kha buanchukcho te hna rak um. Cun thongkha zakua kum hnih ah Dr. East timi kha American missionary kha Arthur Carson a van changtu ah Laitlang ah Hakha phan. Mah khan khan Hakha miphun kan kong kan lam kha a zoh i a leh la tikah Hakha miphun kan kong lam a fianter a hmuh me a hmuh ve mi ahcun hitin ti. Laimi i pa lo tuanbia pa lo tuanbia a chim khomi nan um maw? Pa lo tuanbia kha Dr. East nih cun a leh la le a rel. Le cu cu si ca si kan Dr. East nih ca ṭial mi ahcun Laimi hi an thinlung chungah hin Pathian a rak um cangmi miphun very very splendid people ai dawh taktak mi an thinlung an pum an ruahnak an thlarau ah Jesuh a rak um cangmi miphun an si. Zeicahtiah an pupa nunphung tuanbia ah hin pa lo tuanbia um. Pa lo tuanbia cu a tawinak cu van chim cun ti nungak dawh taktak nih pakhat a um le cu nih cun ramlak ah kal le a ti hal le a ti hal tikah khan khuhlu von lawh i van ei kha ai tim le khuhlu kha Pathian pa nih a zeimaw a nih a rak neh cia viar ti si le cu tikah cun nungak nu nih a van ei tikah khan fa pawi fa pawi i fa hring cu a fa cu hong ṭhang hong ṭhang le minthang taktak ah ai cang le cu cun a pa um lo tikah khan Laimi nih pa lo mi a khamhtu Bawi Jesuh bantuk le cu ahcun Dr. East nih timi cu Laimi hi pa lo tuanbia an miphun tuanbia a rak um caah Bawi Jesuh Khrih pa lo Bawi Jesuh Khrih pa lo si ve so Bawi Jesuh Khrih le an pa lo he khat. Cucaah cun an theology hi Laimi hi mi men an si lo. Mi sawsawh zong an si lo. Amak mi miphun an si ti kha a ti le American ah a kir tikah ca ṭial. Ca ṭial lengmang tikah atu ah ikan siangbawi lak ahin Dr. Straight timi Hakha kum, kum 30 reng lo a ummi siangbawi lakah Hakha sau cem ummi Dr. Straight nih a timi cu Mah hi keimah hlan kum 30 ah Laimi lakah siangbawi Hakha a ṭuanmi Dr. East nih hin pa lo tuanbia kong a chimmi Laimi nih an chimmi a ṭialmi ka zoh tikah mah hi Laimi phun hi miphun sawsawh an si lo. Pathian an thlarau, Pathian thlarau rianṭuannak, Pathian he pehtlaihnak a rak nei cangmi miphun an si. A ti le hika hin hika sathat lian te hna cung cin thong te hna nih cun a cauk zong hi Google in kawl i rel ding si. Dr. Strick nih cun 1933 ah PhD a awn ah hin a thesis ah Laimi pa lo tuanbia cu a thesis ah ṭial ti si. Atu kan university cheu ah cu cu cauk cu um ko kan hmu lo. Kei cu ka rel ve rih lo. Le ka kala ka van langhter duhmi cu nungak pawl nih tlangval pawl nih kha ti zong kha rel khawh a si. Laitlang ah siangbawi rian kum 30 le kum khat Hakha a ṭuanmi Dr. State nih a PhD thesis ah pa lo tuanbia a ṭial le cucu atu chun ah ka van langhter duhmi cu Laimi hi kan thinlung chungah Pathian rak um ciami si. Le miphun dang he zong kan i lo lo ti hi. Le kha khan tlawmpal tlawmpal in kan caan kha van um ri ka van peh lai i Laimi hi kan dihlak tein Pathian a duhmi, Pathian a zummi kan rak si le. Dr. East kha Hakha ah phan hmasa bikmi pahnih nak cu Carson hen si le. Carson zong amah te lawng a um lio ah Dr. East cu hung phan. Dr. East cu 1902 February ah a phan le March thla ah appendix in zaw. Appendix in a zaw le cu lio ah cun sibawi zong an um lo le. Zeiti si paoh ah thlakhat lawng na um nain American ram in na kir lo cu zeithmanh na lam um lo ti si. Ca ṭialmi kan relmi ahcun vawleicung nun chungah hin Bawipa mission rian ka ṭuan ve lai ti i thawh i a hmun phak bak i na ngandamnak na thil lo kir ko ti cu minung a simi paoh nih nan celh lo. Le cu ahcun thih zong he ka ṭih lo. Thih zong he a poi ka ti lo. Si ve hmanh selaw a dam lo la a ṭuan kho lo la a kir timi tuanbia i ka, ka min ummi nih hrim zong he a celh bak ka celh lo a rak ti. Le a zei si paoh ah khan Carson he khan pahnih lawng an um le Carson nih a zei si paoh na kir lo ahcun hlai awk le na lo sibawi le um lo nangmah le sibawi na si kir ko ti le zun thla a kir le American ram ah a hong i hlai le American a hong dam hnu ah a hong kir. Le Dr. Lian Hmung Sakhong nih PhD thesis ah a ṭialmi khi Laimi nunphung cauk a ṭial le mah khi a ṭialmi chungah nan rel ahcun atu Dr. East te pawl, Dr. Carson te pawl, Johnson te pawl, Lai Siangbawi nu le va a khua khua sarih an ra i mah hi ah hin khua nga bak hi Sweden min si. Laitlang Siangbawi khua sarih chungah khua nga bak hi atu Sweden min si. Atu ah Dr. Lian Hmung Sakhong a umnak Sweden timi ram Laimi tampi kan an um ve nak ram vawleicung ram rum bik pakhat vawleicung ram minthang bik pakhat mah khi lawng te khi Sweden ram in America an rak pem hlan ah an rak piang thar cia. American an rat tik zong ah khan Laitlang kai a ruk a rak duhmi lawng te an si. Dr. Lian Hmung Sakhong nih kan hnulei zong kan biakinn ah a rak chim bal. Nan chin ken ma chin ken lo dek. Sweden miphun le Chin miphun kan pehtlaihnak hi khuaruahhar si a ti. Zei ruangah tiah kha American ram ah missionary kal tampi nih an duh ko nain Sweden mi thengte lawngte nih Laitlang an kan bawmh le Laitlang an kai hi ti. A nupi zong hi Emily si le Emily zong hi Sweden cun a piak thar i America ah rak pem mi si. Missionary ka kal duh ve ti le Dr. East kha a pen dik ai hlai a hong tlun he khan i tong la ni um. Le cu tikah cun anmah Sweden, Sweden mi kha Missouri ah hin Khrihfabu hme parik khok te khin an mah dang te an dir le cun dih cun Laitlang ah a kai dingmi missionary cu kanmah Swedish Church nih kan i bawmh hna la an ti le an kan bawmh ti. Le kai langhter duhmi cu kan rak i pehtlaih ning Pathian rianṭuan ning hi khuaruahhar cu si. I dawtnak in tuzan i kan relmi Bible ah khan le kan sining hi thlaithar kong zong kha si miphun zong a si. Le Dr. East kha a phan hmasa bik Hakha rianṭuan hmasa bik a hlohsia bik mi pakhat cu a rak si i a timi cu doctor si caah khan Hakha cun US dollar 1500 in hika America nih Missouri ummi Swedish, Swedish Church nih dollar 1500 an hlut le Hakha sizungpi cu ka sak ti. 1903 ah Hakha sizungpi Dr. East nih a sak le cu ahcun Laimi mizaw cu ni chiar hin ka zoh hna le a kholh zong an i kholh bal lo. An minung zong hi fih hin nung a dam ding zong hi an har ti. A ti ve mi cun an dihlak te zun zun ri dih ti. Zu hi ding lo min um lo ti. Sikawng an khai hoi ti. He ruat hmanh law zu an ri dih, sikawng an khai dih. Dr. Isnich na timi cun ka lehmi hna cu nannih hi vawlei cungah a thurhnawmmi zu nan ding. A thurhnawm bikmi sikawng nan khai fawn. Mah hi nan ngol lo ahcun ka zoh hna la lo ka ti hna ti. Mah cu kanmah Hakha pawl nih cun hong kan zoh ko zudin lonak cu thi kan i duh deuh sihmanhsehlaw kan thih taktak cu na kan siang la lo hong kan zoh ko an ka ti le a zoh cu ka zoh peng hna zudin cu an i let tu bak lo ti le cu caah cun zudin zong hi aw especially kanmah Hakha holh mi vialte kan si zongah kan siangbawi te cu Hakha ah an ṭhang dih le Tidim ah Khup siangbawi pa le Nelson siangbawi pahnih ti dah lo cu siangbawi pasarih chungah panga cu Hakha ah ṭhang mi an si. An ti ve mi ahcun Mirang param ah zu ding hlah u ti um lo. Lai pawl nih nan kan ti ve mi hman ngai ve mi cu Bible caah zu va ding hlah ti mi a um lo. Va ri hlah ti lawng a um an ti. You are right. A hmaan. Asinain kan Hakha siangbawi te nih hin an rak hmuhmi cu Laimi hi zu an din peng ahcun zeitik hmanh ah minung an si kho la lo ti kha an rak hmuh le zu hi a kham bak in an kham. Mi ramdang missionary nih an tuah lomi kan Hakha siangbawi nih an tuah. Le Dr. David Van Bik kha khual kan tlawn ah ka timi cu Stephen pa zu din hi ṭha maw ṭha lo ti an in halmi zeitindah na leh hna hnga ti theih ka duh ti le cu zan ah cu Farawn ah Thantlang Farawn ah kan riak le ah Farawn cu Farawn an um ahcun Farawn panga an um ahcun Bawi Jesuh Khrih hmanh vailam tah lo an khamh kho la timi cu sin le an rak si le a cu lio te cun si an hal le zudin cu Bible ca kham um lo ti kha an hal le Stephen pa zong cun a um ve lo ti kha theih ve tikah a leh mi hna cu tin ti Laimi cu kan siangbawi te nih zu an din peng ah cu an miphun zong han lo te la le cu zu din hi cu Laimi ca cu a khamh bak i khamh lawng khamh lawng hi a lam um a rak ti ruangah a khamh mi a si ti kha a ti le cucaah cun Stephen pa nih a lehmi hna cu atu tiang ka cin kan peng Bible ah zu ri hlah u zu ding hlah u ti cu um lo si ve hmanh selaw va ri hlah u ti cu um le asinain Laimi a ra laimi Laimi zong nih nan van theih dingmi ah le nihin Laimi vialte zong nih thei hna seh ti ka duh i ka chimmi cu Kan Laimi lak i a fim bik cu Zahu le Ngin Thawng an si ti rak si. Hi kan nan hi ngakchia lawng te nan si pin ah Hakha Thantlang i biatak te khuasa mi nan tlawm la le. Dr. Ngin Thawng cu Laimi lak ah Dr. Medical Doctor ong hmasa bik i Lairam ah medical doctor a bawi bik a tuan hmasa bik zong si. Zahu cu Rangoon University ah tang hlei hnih tang hlei thum hna cawng lo in direct direct i ca thiam tuk ah rak kai i Zipeng vuan thok tiang Hakha Thantlang zong a rak tuan i Falam Zipeng a tuan lio ah Hriphi tlawnnak ah meithal an rak kah le kanmah hna tangkua kan cawn lio ah rak thi. Cu zahu zong cu zu ding. Dr. Ngin Thawng zong cu zu ding. Stephen pa nih a lehmi hna cu ka fale zu kong nan ka halmi hi Lairam ah siangbawi a rak ṭuanmi vialte nih an kan zoh tikah Laimi cu zu cu an din i din lo bak timi kan cawnpiak hna lo ahcun an ding peng la ti si. Le cucaah cun din lo timi kan kham ti si ko. Ngin Thawng le Zahu hmanh zu an ding le zu an din ahcun kan Lai mifim bik zong kha mihrut bik ah an i cang. Dawtmi u le nau hna nih an ruat phanh u a ngaingai cu zu a dingmi cu zu a dingmi paoh cu mihrut dawh kan si ko cu. Keimah pumpak zong ah hin zu dingmi cu kei cu a ti hmak pi paoh paoh kho hna lo bak si ko. Le ka khan thlaithar kong kha kan van kalmi ah hin Lairam ah maka kan siangbawi te nih khan an van ti ve mi cu Hakha ah rian an ṭuan hmasa bik tikah hin Hakha ram ah cun Hakha na khuate vialte ah cun cu lio ah kan pa le tleicia Reverend Heng Cin te hna Reverend Than Sai te hna Reverend Nawl Tling te hna Min Thang Thang kan pa le Pathian rian ṭuan hmasa mi pawl le kan siangbawi te pawl an rak i ceih tikah Laimi ca zong ah hin thlaithar hi November second week ah tu ahcun an lo thlawh an thingphur thlaithar lak hai zong ai tong lai an rak ti le cucu an thok mi nihin tiang kan zulh mi si. Hakha zong an zulh ko atu lo kanmah CACC ram chung pumpi zong an zulh. Laimi ram dihlak ah an zulh. Le si ve hmanh selaw tho timi Laimi nih kan rak tuahmi keimah cu na ka hngalh dingmi ah fianter ka duhmi cu ka nu le ka pa he Laiphung um ka tlanval tiang zong ah Laiphung um mi si le Lai Laiphung i i bawl timi zong ka tuahmi kan si. Le hlan lio ah he Laimi nih Pathian an zumh hlan ah hin zeidah an tuah ti cun zu an rak ding, sa an rak ei, an i bawl, tangka an i tlanh. Le Dr. Is nih chimmi cu an dam lo ah hin an dam khawhnak hnga caah cun zei bantuk an ngeihchiah vialte zong kha an liam huam a ti. Ka timi hna cu Pathian zum lo nan dam ko la ka ti hna le an duh lo ti. Nan dam lo nan tangka dih ver hi kan thlop zong hna zong nan dam kho lo le Pathian zum lo Pathian nan dam la ti si le. Cucaah cun atu chan ah hin pianthar kan ti hi Khrihfabu zong a piangthar le piangthar lo kan um le a piangthar mi Khrihfabu an um piangthar lo mi Khrihfabu an um le a piangthar mi kan timi hi kha lai tuchun ummi ai pummi vialte Laimi va si u law mah kha Dr. East te nih an cawnpiak hna i an cawnpiak hna a pommi nih khan Lai phung in kho le kheng khi an, an Pathian biaknak an i bawlnak an i sannak an ngeihmi thil kha keimah Thantlang kan inn zong ah hin kan nu le ka pa cu Lai phung um an si le kho thlaban timi si le arbawm te chung ah khin mah cu inn chiatnak thilri cu khumh si le cu arbawm cun inn chung inn hnulei a thlanglei ah khin thlai si mah kha inn kan chia lan ti puai kan tuah la khuachia kan bia la ti poh cu va lak i mah cu cu ar kha thah i cu khokheng cun arsa cu a lak i voksa cu a lak i Pathian kha thangṭhat a si dam hna selawn ti le khan nih khan khuachia nih khan a ei tikah khan damnak a pek hna ti kha an rak zumh. Dr. Is nih cun mah kha vialte kha hmuh le a ti ve mi ahcun nan kho thlaban nan dawh ngam ahcun nan Pathian nih a khamh hna la a rak ti hna. Number one ah khuasak ah minung paruk pasarih nih an kho thlaban cu an dawh le Pathian an bia. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Number two ah 1906 ah Hakha Siakhaw nih cun a kho thlaban a dawh ve le Pathian cu a bia. Cu hna ci le kawr cu atu kanmah hi kan si. Kan dihlak te hi cu hna a ci le a kawr cu kan si. Le cucaah cun nunphung timi ah khan ka van kal ta lai i kan caan neihmi hi ka van zoh pah ve le nunphung timi zong ka tlawmpal van chim ta ka duh. Atu American ram ah kan phan. Tuchun ka chimmi hi duh lo ngaimi nan um hmanh ah keimah ca theng zong a chim lo. Ram le miphun a dawt ca chim ti hong ruat hmanh u law. A ngaingai kan ti cun kan nunphung ai dawhmi cu Laimi nih Laimi vat ding. Nan dihlak te hi aw he hong ring peng seh ti ka duh Laimi nih Laimi vat ding. Lainu nih Laipa vat ding. Khakha atu chan ah cun kan fale nih kan pastor pa nih discrimination na kan tuah tiah ti khawh si. A hmaan. Si ve hmanh selaw thil cu ka van chim ve la le ti. Nizan ah khan Texas cozah ah education board meeting an ṭhu. Nizan ti ni bak ah Texas education board meeting an ṭhu le minung hlei nga an si pasarih pariat. Pariat nih Kan upadi nih a khun a piuh lo nain primary sianginn paoh ahcun Bible ca hi zeimawzat te cu cawn si ko seh timi kha a sun tun le an suai nuai le pariat nih an kut an thlir. Pasarih nih cun no American upadi ah um ti lomi si le a cucu van thok ding a su na tun ti si le an meeting hmanh ah an i vua dih deng. Miss Stacy Charles an timi nu a min zong i chingchiah lo ti. Miss Stacy Charles an timi nu cu lawyer zong a si le pasarih chungah khan ai tel. Atu ni zan bak ah Dallas Morning News ah ka rel mi ahcun cu nu nih cun khot bak ah tu kan i cuai lai ti si ko. Le cu ram ah cun kan um atu hi. Le cucaah cun kan miphun hi a him ve awk ahcun Laipa nih Lainu ṭhit ding, Lainu nih Laipa vat ding. Cucu ka aunak aw hi nan paw chung i ummi ngakchia cung zongah piang seh ti ka duh. Zei ruangah tiah keimah atu kum sawm le kum khat ka si ka hngalhmi miphun dang a ṭhimi a vami hi an i ngaichih dih. A ṭhen zong an i ṭhen dih. A ṭhen lomi cu pakhat pahnih lawng an si. Cuacun kei cu ka cawnpiak hna. Kan dawt Olivia Laipa na vat ah ṭha ti cu ka chim. Hrimhrim thong kan thlak la cu ka ti lo eh. Laipa na vat ah cun ṭha. Khakha Lai nunphung a si caw. Zu cu ding ti hlah usih timi kha ka nan dihlak ka chim rih fawn. Kan siangbawi te nih Laimi nih cun zu din lo ding timi bak kha rak si. Bible theng zong nih a ti lo kan siangbawi te nih an rak ti. Le cucu ni ah hin Lai nunphung hi zulh ding mi si. Cucaah cun kan siangbawi te an ti rihmi cu Laimi cu anmah nakin a kum a upami a upatmi miphun an si an ti. A ngai miphun dang kong kan thei lo kanmah Lai miphun kong cu kan theih. Tahchun ah Sathat Lian hi ka fa khan zong a si si ve hmanh selaw kan kum zong ai thlau. Zeitik hmanh ah keimah sinah awhrang in bia chim zong zong tu zong hin kum thum kum li kan ṭuan ṭi a um lo. Keimah tu nin cun luar par sang kai zong ka chiah la ka kum upat deuh ta khan ah ka ti karak deuh caan zong um ko la. Amah zong nih khan kha ka ruah thiam. Cucu Laimi kan nunphung si. Nangmah nak i a kum a upa mi, nangmah nak in a reng a sang mi, nangmah nak a catang a sang mi va upat. Cun Laimi nih nu le pa bak hi upat ding timi si. Mirang pawl hi cu aw kan nun khan hika apartment ah mi inn ka hlang le nungak nu a dawh ngai mi sam hi a rang viar le oh lady nai dawh tuk e ka ti. Patar patar ka si bu zong nungak chon ko ngai no ka van ti le lady you are beautiful ka ti. Ah na sam zong hi mirang na si le a rang hi te mirang bak na sinak na sam zong na piak ka ti. Kha khan no my hair is not white. Mirang ka si ṭung i ka sam a ran lo tikah khan kai ranter a ka ti. Oh, I see the truth ka ti. Le ziah kum 18 kum thla si ka ti ka hal. Kum 18 ka si ti. Khoi ka dah na um ka ti Houston ah kan um ti. Ziah na nu le pa um lo maw ka ti le. Kum 18 tlin thun cun nu le pa sinah um phung si lo ti. Laimi cu nu le pa thih tiang cawm si. Fapa nih hin fanu nih hin nu le pa he thih tiang dawh khua sak ding si cu Laimi phung. Lai nunphung ni si ve ca le thlaithar ni si ca tahchunhnak ah Bawi Cung Bawi Cung Lian hi Sathat Lian a fapa si. Bawi Cung Lian nih hin Sathat Lian le an nu hi a thih tiang a zohkhenh hna ding a rian si. Laimi nih mah cu kan nunphung si aw. Laimi cheukhat cu American hna kan hong pha le kan hong rum patak ka hna kan van ei dollar te kan van tong ve kan nu le kan pa zong zei kan rel lo. Ka nu a ngaihchia la ti zong kan rel lo. Mai mi mualpho zong a rel hlah u. Laimi cu kan pupa an zumh ning bak ka van in langhter duhmi hna cu tahchunhnak ah Zapeng Lian nih hin a fapa Cung Cung Ceu Zapeng Lian nih hin a fapa Cung Ceu a sik. Cung Ceu nih a ka pa na bia ngai a pa kha a leh. A leh i a pa thinhang. Kha khan Laimi kan pupa nih an rak zumhmi cu Zapeng Lian nih a fapa Cung Ceu kha a thin a han tikah chiat kan serh lai ti si. Hringtu nu le pa nih hi ka fapa hi ka chim ngai lo caah thluachuah hmu hlah seh ti bak zong hi a chiat bak ti si aw. Laimi mah kha kha kan pupa nunphung kan zumh ve bak ding si cu. Laimi nih kan nunphung biapi taktak mi pawl khan si la le kha pawl kha si i atu ah hin minute pakua pahra tiang um rih nain pathum pali ka van chim lai i kan van donghter la le tu tu le ka chimmi cu kan miphun ka dawt ve ruangah kan chim hna si. Atu cheukhat nih tanghra nan kai BA nan kai sianginn ṭha bik ah ka kai nan ti. Atu le bang cu zahan zan ah vei zatlang nunphung department nih an kan tuahpiak le a ropui tuk. Zan nan tuahmi a ṭha viar nan dihlak te academy kan pek hna. Asinain academy taktak cu nanmah nan program hi an cawnpiaktu hna le dictate an tuahtu hna ruangah khan a si. Nanmah sasa mah zong nan si ah a committee nan si zongah dictate tuahtu nih khan nan thiam tuk ruangah kha tluk ṭha kha a lang. Le cucu kan theih peng kan theih peng dingmi kha si le. Cu a si caah cun atu hi ti Laimi zong cu kan hung ṭhangcho le atu ni dan ti ni ah Little Rock ah ka va kal le kan nu he sile ce nu he kan kal. Little Rock ka va phak hna cun hika hi Sui Sung fanu Mary Mary Lynn kha bang te nang ni uk fapa fanu Ruth te kha kha bang te hna kha an nungak le an ka don bia kan i ruah an tu ngak nu tlangval ka ruah tluk khin kan i ruah kho. Kai chim duhmi cu kan thaw tuk. Vai cu ni uk fanu Ruth te hna cu ngakchia te hika um lio sa tu cu a pum rua zong ṭha le. Nizan cu ka pa a ka ti. Kan high school ah minung thongkhat le zakhat kan si le. High school dihlak ah kan uktu ding secretary kan i thim le keimah ka chuak a ti. Hallelujah ka ti le kei ka pe ka bong le hallelujah ka ti le ka pe ka beng le amah zong cu ai lawm tuk. Mah cu mi vialte nih me an ka thlak bak ko ti ko caw. Mah cu Ṭhalen Hmung fanu Sarah hna kha pediatric doctor si dawh si. Pediatric cu ngakchia sibawi mu. Atu atu kan fale zong cathiam thiam an um. Keimah nakin Sunday school teacher le Sunday school zohkhenhtu mino hruaitu nih nan hmuh hna le kan fale nan ṭhangcho lai ah kan i lawm tuk. Asinain Lai nu phung na philh ahcun kha kha tuchun ah hin ka duh lo tak mi si. Lai nunphung hi kan fale nih nan nunpi ning. Lai nunphung biakinn zong lam ding, mah nak i a kum upa mi zong upat ding, nu le pa zong upat ding. Lai miphun nih vat te hna ṭhit te hna zei rel lo mi nan um. Atu mino upa le mino nungak pawl he zong khan kei kei hi ka huam ngai le atu zong ah tlangval pawl he na lunch kan ei. Laimi na ṭhit lo cun ka ti ko hna. Laimi na vat lo ahcun ka ti ko hna. Le nan dihlak tu chun i kan nunphung timi biaknak nih tuah awk lo rian hmanh kan ṭuanmi hi kan miphun kan dawt ruangah a si. Kan miphun hi hmai le ṭha chin lengmang seh kan ti ruangah a si. Le kha tuchun ah chim tawk ka chim i kan dihlak te nih theih tawk nan theih ve. Le cucaah cun hika hin Lai miphun a kan dawtu vialte pa lo tuanbia kong zong kan chimh hna. Cun Bible ca rak ummi vialte hi Lai miphun nih ngai te ngai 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 timi tuanbia nan thei maw? Ngai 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 timi cu buanchukcho rak tlun lio si cu. Kha kha nungak dawh ngai mi kha a vei hoi le ai dawh taktak le mah kha a nu kha lo an kal ah ti a tla. Ti a tlak tikah Anu thlarau kir lo ahcun ti kha si le anu cu thil dang nih a lak ti kha si le a donghnak ah anu nih cun khuavang thlarau in phuan cang si dek. Na pa nih khan tilipi chungah a ka nam le ka thi ti kha ai phuan. Le cucaah cun Laimi nih buanchukcho tlung kan timi zong hi atu i historian tampi nih cun Chinduin tiva hi let amang le naite let bantuk khan Laimi hi Chinduin rawrang ah hin kum 400 kum 500 kan rak um chaw. Laitlang kan kai hlan ah Laitlang kan hong kai le 18 350 hrawng 380 hrawng ah kum thong khat le kum zare kum kum thong khat le kum zathum le kum 80 hrawng ah atu Hakha miphun hi Chinlung timi khua ah hin kan um. Cu khua cun 1380 ah Hakha khua a ralte meng thum lawng a hlat ma khin Phailen Zawl timi an rak um. Inn 30 te lawng an rak um. Cu ni cun atu Hakha inn car lo timi ah khin an van i ṭhial le inn car lo le Hakha zong cu a tlai ko hi mah cucu an rak inn 70 an kai. Cu hnu cun an hong karang karla Hakha atu Hakha khua taktak an rak tlakmi cu ai thokmi kan si ko cu. Kha khan Leitak pawl tlawmpal te an kal tuan deuh. Thantlang pawl Cinzah pawl kha Phailen zawl cun lungzat an tla hei ti bantuk te cu cha si cha hi kan bai kan biak zong lai baria kan chiah kan kan rel min kan rel lo kan miphun cu cu kan si le cu si cha cun kan miphun hi zu an din ahcun an miphun a rawk lai ti ko. Zudin lo ding timi kha kan miphun nih theih ding. Cun kan miphun nih nu nan si ah Laipa vat ding, Lainu nih Laipa nih Lainu ṭhit ding. Cucu Laimi nih hin i thih chih hau. Ca kan cawn lio hin mat khuapi pa si Thawng Sang Lian a rak si le ralkap ah a tla ralkap ah a tla le Rengkun ah thlichia tein um lio nan theih ko la Thawng Sang Lian timi ralkap ah tla le captain a si. Kei pastor ka ṭuan lio khan kan i hmu lengmang classmate kan si. Kan i hmu lengmang le koi Thawng nang cu Kawlram ah an uar ngaimi ralkap bo thum na si le na reng a va sang ve ka ti. Lekhat le bang cu Bible siang ka kai khan a tan hlun zung ah khan a cawng le kan i hmu. Nangmah bantuk hi Kawl nu a ṭhit. Kawl nu a ṭhit le Kawl nu he cun fanu pathum pali an ngeih hna. An fale zong cu Lai holh holh zong an duh lo. Atu America ka rat lai ti ah khan Rengkun ah a thlan ka cam le tok ka cupa he cu kan i hmu. Koi oi na sinah biachim ka duh hmailei zongah na va ka chim piak ka duh ti. Ka tlanval lio i ralbawi ka rak si lio khan Lainu rak thi ning law atu kan i daw ko hnga. Kan fanu le zong cu Lai holh zong an thiam ti lo. Kai ngaichih tuk. Kai ngaichih tak nak kong hi chim can nan e cun va chim peng a ka ti. Thawng Sang Lian cun an thei ko la sur khua si ralbawi captain hlan lio i captain cu atu i bu cho reng hman a rak si cang la o kai peng si lo mah kha kha si le cu cun Laimi nih hin aw kan miphun kan dirnak hi nunphung zatlang nih an kan hruaimi ning hi a biapi tuk. Cun kan miphun nih thlaithar mah miphun a rak upatmi, neya a rak pemi, a rak dawmi, an philh lo hna i an thangṭhat hna mi cu thlaithar kan tuahmi zong nih sullam a nei. Cucu nan dihlak te sinah chim ka duhmi a si. Bawi Jesuh Khrih pa lo tuanbia kan theihmi hna le tuchun ah kan dihlak te nih hin kan miphun caah kan ram hi dawi sih. Hakha zong ngai peng usih. Ka atu hla kan hruai dingmi pawl rak kai ulaw ah maw kan Lai tlang ram nuam timi kha kan dihlak te kan dir la le music ring on kan ve la le kan sala an van tar lai hi maw kan Lai tlang ram nuam bik Bawite nih a phuah le Lairam hi vawlei cung ram ram nuam bik ka ti ko sa le cu cu ka zong kan fale an philh lo dingmi hi kan duh. Laimi nan si philh lo dingmi zanzan ah nunphung zatlang nun nih nan kan piahmi hla nan sakmi vialte kha kan fale thinlung ah a caam cang la. Nikum ah khan cun capo oi sawn deuh in kan tuah pah le ka lunghmui lo. Zan cu academy kan pek dih hna. Le cucaah cun atu ah kan dihlak te kan Laitlang ram nuam bik timi hla a kan hruai lai kan sa lai i donghnak ah thluachuah pe kan lai.